Joklu, thurnon, ha hong na juidam lonang. Ne nangdundelo jirpo atum, ne ok ring meme ne. Da he joklu, nang ta nangdunnoi, pini itum chelang petra, chepatu chiri pathu nang, ante nang ta asap o domi muchetpo. Nangtum le damnoi buiklui, pini arnisi ke ne ke nangdun un-elo. Jirpo atum, joklu a-ok ring meme tang ho, da itum le juidam rong lonang pini ke. Isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep, sirkep, kep. Ya, ne kevang do. Hahaha, chukreng ne papu ton nang kiri thek ne non, lang sinak la ho. Dak chepatu joipo, chukreng aphan nangpareng sobi sa. Oh, kangting to. Opaya, kitab bo lagi jo. Chungkreng, joni hadak kitab dong lok tiko ala arlong angkok lo. Komat akam si, ana habit pilong le ladak lo ne chelang kevang lo ne. Kalang ma, koloni aphan kitab nangpinon ne langpo. Laso kitab along pini ketok angdu. Laso kitab purpe aphrang kachere kenangsot. Jongsi nangtum laso kitab purvaklo pute, nangtum sangse pin pen laso kitab keporhi pajut lap nang. Lapen jongsi nangtum laso kitab keporhi pajut lap pute, kemang ason anta chun lapo. Jongsi nangtum laso kitab keporhi pajut un-e pute, nangtum along kesung thetan vangji. Ingnek thengtung ong niki, kopi akesung si kevang meme pu ma hu, la-an vet alam ke, laso thengpi dong kachinglok pen nai bap krai pu ma, mate laso inglong si nangkangrai hurhur itum aphan nangkebam ruprup pu ma. Hu, ingnek thengtung ong niki, lam ta lake. Ahok lo ko nang ipu ta, ma me hor jun akam bo la. Chonghoilo Chungkreng, nangtum ke banghini ingnek rake. Ei, ko thangta kali jo, ma me hor jun akam pi dong ketok. Ei, ko lo kitab jo, ne pori pelo, thangta kali lo lahai ke ne lo. Hako ahut alam, joklu atum bangphli jirpo dolo. Latum bangphli angbong pen, joklu abang a-ok ringno dundetlo. Laso apot, jirpo bang kethom chelangpet pen, joklu ahem humri damlo. Jirpo atum, lake itum atomo nangnak bu. Langnon, joklu a-ok ringno detlo, anke nonke nangdundetlo. Same lo mati ko haso ta. Ha? Nangtum aphan mo pen nangthan ke, laso kitab kepur chere vik tu puke. Nangtum jongsi laso kitab batai si le kepurlo pute, nangtum sangse pin pen laso kitab keporhi pajut lap nangji. Lapen jongsi nangtum laso kitab keporhi pajut laplo pute, nangtum kemang do-an ason anta chun lapo. Bonta laso kitab porhi bom ahut angbong sangkok pute kesungji thetan po. Oi, ko chonghoilo Chungkreng, buiklui ke konatlo? Bui, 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 buiklui ke laso kitab arlo si lut choklo tiko. Oh, Arnam, kopisi non ke buiklui ape aphan itum kethanpo ma la ho. Chungkreng, buiklui ke konatlo? Non anta hem vangve lang ti. Ni lake laso kitab ar. Ni, buiklui ke lake netum aphan laso kitab nangtekang mat hem vangjuilo ke anta. Sita, alang ke non anta hem nanglele lang ke jo, kangting ta kangting. Chinine detlo ni la-an ke nelitum ta. Nat si kedam juni oso ta, kangting ta kangting lo, konat si kiri dun nang ma non le. Oi Chungkreng, chonghoi si nang ini aphan buiklui hem vang-etlo pu chongthui detlo ko. Han nangkoklo ko jirpo, abidi masi avedetlo nelong ta, itum jongsi ini aphan ahok alam thandetlo pulote, ini itum alam nangbisasedet tahai lo. Bonta Chungkreng, buiklui penap anta hem vangvedet pute itum nephan pilo ko kethanpo. Alang ke anta itum alongsi nangkejuidun mati. Matha chepasung ri jirpo, ne ningve laso kitab sangse pin pen keporhi pajut lapo, anke langsi nang kopi tong acheplangji ne. Ko ahut inut abamun dolo, lapen alang along bangphli lo kecharli bom a-osomar dolo. Bamun abang kaiketa bangphli a-osomar aphan lun tangho, joigo tangho, amontro tangho, kaiketa lapusi thanpon bomlo. Thanbom apor dambom arnisi ke osomar atum aphan lo kethan apor nangchoklo. Nangchok pen abamun abang do-an a-osomar aphan ta alang along chehanglo. A-osomar atum ta bamun alam patepekpe si abamun arei an vanglo. Lapen ke abamun abang ta osomar atum aphan pulo. Oi, arve kejanglo bo. Chungkreng, nasi dolo nang. Hoi Chungkreng, nasi do. Akitap ke ladak si do, amonit ke konatsi kedamjuilo? Chungkreng konatsi kedamjuilo nang thekdun long ma? Thekdun longle ma popo, dak pen ta konat tong kedamjui ne, ne ribom ta theklongle. So Chungkreng ta laso kitap arlo si lut choklo bon. Ya nang kaningje, buiklui pen Chungkreng ke laso kitap arlo lut chok ha. Ti joklu, latum banghini ke laso kitap arlo si dolo. Ai jirpo, pi cheplangpo non ke, nangni ko-ansi laso alam Chungkreng pen buiklui atum hem, nelitum aphan laso alam kepatupo. Thasi thekthedetlo joklu neke laso alam ke. To choklo, matha chepasung nangnelo. Nepo ha town damjui pini ke. Non netum ha study room along le dam nang, hadak netum aphan madu ta nangpadisturb abang avelo. Da dam nang da. Oi to joklu, lasonsi kemepo, da ante dam nang. Ko ahut Koronga pu arong along bangphli jirpo dolo, alangtum kaiketa jui rapet titi. Joklu, konatlo kedo ke? Joklu, chonghoi si netlok kenangle dabrelo ko. O Arnam. Joklu, pisi hangserlo nang ke? Thangta kalipo, nelo chelangbom amat kamek-i, amat hangserlo nang, nang kehang amat. O Arnam, laso kitap ajoine ne jirpo keme do-an ta ne pen akehelo nangpon laplo. Natsi kedampo mane non thang siksak se pin pen laso kitap keporhiji aphan. Oh Arnam, neliphan jakong nangchipidun tha ho. Madu ta nephan nangpadisturb abang avelo. Jongsi ne laso thengpi arong along ardu krak pute. Ko ahut. Chonghoi si nang ke angsong kardu dam krak le pasimu dam turlo. Joklu, chingkoi bum na tiko, arum nangsuno. Joklu, nang ke sangse pin pen laso kitap keporhi pajutdetlo. To non nephan nangthanoi, nang kopi akemang doma, ne nangpachun lapo. Ne kechengsi akemang ke, nephan lapen ne jirpo do-an aphan sitame, thang kesung kave pin pen netum aphan arum nangpasunoi. Joklu, to punoi, nang kopi akemang dothulang ma? Akehai, neli kaprek akemang ke, laso kitap the-ong, lapen madu amonit ta, laso kitap thang kasiksak pen porhi pajut lap un-e, lasi neli nangliphan nangchonungri, nangli laso pirthe pen dam-ikjuinoi. Ehe, ehe, chorolo jirpo, nang netum aphan nangkerap apot. Thangthelo jirpo Chungkreng, lahai ke dobompo, bonta ison alam ne than-i do nangphan. Mo aphi jat ahormu le theklok pusitame, mate kachinine ahormu theklong pute, menmen hum tongri. Dei, lale nangning chibitu. Kalanglo joklu, ahoklo nangji puta. Lasi donmari atum, nanglitum aphan ta nangchoningri, mo aphi nanglitum nane kejui dam pu tahai, nane kedam pu tahai, laso ahut nanglitum pusitame nane akeheno mate prekjek ahormu theklong pute menmen hum tongri, athe laso ajok pen theta nangkesung dokok tahai. Lalo donmari atum, pini avideo ke la-ansi kangtonlo, laso video jongsi langmesen pute like tha, share tha, lapen ke channel ta subscribe tha. Ahoklo ko jirpo nangji puta. Lapen ke ison alam donmari atum, nangtum subscribe pu along keber pen kechoi kali, hala arei kedo bell icon along sitame ber-ik tha, lapen ke all notification on noi, lapulote neli channel along ke-upload ching avideo sitame nanglitum along nangle-ik paphrangpo. Tangte donmari atum, pini ke la-an melo, nanglitum angbong pen dam-iklang. Bye bye.